Álag vegna faraldursins veldur því að helmingi færri skurðstofur eru í rekstri núna en í venjulegu ári á Landspítalanum. Yfirmaður farsóttanefndar segir það matsatriði hvenær of langt sé gengið á aðra starfsemi spítalans. Flestir vinnudagar hjúkrunarfræðings í símaveri COVID-göngudeildarinnar eru 15 klukkustundir. Erfitt hefur reynst að manna símaverið í sumar. Dæmi eru alltaf 50 tilkynningar smit bíði næsta dags. Við erum ekki alveg komin á heljarþröm, segir formaður loftslagsráðs nýja skýrslu Sameinuðu þjóðanna, en það sé mjög stutt í það. Bandaríkjaforseti sér ekki eftir þeirri ákvörðun að draga alþjóðlegt herlið frá Afganistan þrátt fyrir uppgang talibana. Utanríkisráðherra segir stór alvarlegt að áætlun Bandaríkjastjórnar gangi ekki eftir. Kaflaskil urðu í sögu Ríkisútvarpsins í dag þegar tvö langbylgjumöstur voru felld. 90 ára starfsemi Ríkisútvarpsins á Vatnsenda er því endanlega lokið. Gott kvöld. Álag vegna faraldursins veldur því að helmingi færri skurðstofur eru í rekstri núna en í venjulegu ári á Landspítalanum. Ekki hafa fleiri legið inni á spítala í þessari COVID-bylgju eða 29. Ef við skoðum bara innlagnafjölda síðastliðnar fjórar vikur á miðvikudögum, að þá eru eins og þú segir 29 í dag og fyrir viku voru þetta 16 og vikunum þar á undan 8 og fyrir fjórum vikum voru þetta 1. Þannig að við sjáum það að það er svona stig mögnun í álaginu vegna COVID. Meðalaldur þeirra sem eru innilíkjandi er í kringum 63 ár. 24 eru á bráðalegu deildum, 17 bólusettir. 5 liggja á gjörgæslu, 3 þeirra bólusettir. 3 eru í öndunarvél með COVID-19 og fjölgaðum 1 í dag. Á móti kemur var 1 útskrifaður af gjörgæslu. Í áhættumati frá Landspítala, sem var skilað til heilbrigðisráðuneytisins í lok síðustu viku, segir að núverandi mönnun, jafnvel með fólki sem er kallað úr sumarfríi, muni ekki mæta þeirri mönnuna þörf sem þarf til að keyra upp COVID-viðbragð á spítalanum. Þolmörkum við núverandi aðstæður sé þegar náð. Stungið er upp á að hægja á útbreiðslu faraldursins með takmörkunum eða færa sjúklinga sem þegar hafa lokið meðferð í önnur úrræði. Daginn eftir áhættumatið var sent ráðuneytinu ákvað ríkisstjórnin að styrkja heilbrigðiskerfið meðal annars með því að færa 30 sjúklinga á Landspítala annað. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja hefur þegar tekið á móti nokkrum. Í gær samþykkti ríkisstjórnin að framlengja 200 manna samkomubann og aðrar sóttvarnaaðgerðir 2 vikur. Sóttvarnalæknir segir að Landspítala er ráði framhaldinu og hvort koma þurfi með tillögur að hertum aðgerðum. En hvenær er álagið á spítalann orðið of mikið? Og á meðan við erum að sinna einhverjum ákveðnum verkefnum, þá er ekki verið að sinna öðrum verkefnum. Með öðrum orðum þá er eitthvað sem að þarf að víkja. Og síðan er það bara svona matsatriði, sko, hvenær höfum við í rauninni gengið of langt í þeim efnum. Landspítali rekur 18 skurðstofur, 6 þeirra eru í notkun í dag. Það væru að minnstakosti helmingi fleiri opnar í góðu ári. Það er fólk sem er með, sko, ungt fólk kannski með kransæðasjúkdóma sem þarf að skera upp. Það er fólk sem er með krabbamein sem þarf að skera upp og svo framvegis og framvegis. Þetta verður alltaf svolítið matskennt hvenær hefur verið gengið of langt og hvenær við eigum að segja að nú verðum við að draga í bremsur. En það eru samtöl í gangi við heilbrigðisráðuneytið og landlæknisembættið þetta. 84 greindust innanlands í gær, 60 utan sóttkvíar. Þröskuldurinn hækkar alltaf, þannig að rólegur dagur í okkur þegar er 70, eins og var helgina. Jóhann segir að hópsmit núna hverfist útilegur og minni vislur, auk þess sem nokkrir hópar erlendra ferðamanna hafa greinst eftir komuna til landsins. 141 greindist í fyrradag, en það varð ekki ljóst fyrir en í dag vegna tafa við greiningar. Það er þriðji stærsti smitdagurinn til þessa. 12 af síðustu 16 dögum hafa smitin verið yfir 100, sem er það mesta sem smitrekningateymið hefur séð. Við erum ekkert rosalega mörg, hann að við finnum alveg vel fyrir álæginu. Ráðið við þetta? En sem komið er, þá hefur okkur gengið að ráða við þetta. En síðan er þetta bara svona, verður eiginlega bara svona sjá, taka stöðuna eftir hvernig þróast. Það er erfitt að manna símaver COVID-göngudeildar til að hringja og taka á móti 100 símtala á dag. Hjúkrunarfræðingur í forsvari segir flesta vinnudaga vera 15 til 16 klukkutíma langa. Hún hefur ekki farið í sumarfríi 2 ár. Heyrðu, það kom jákvætt hjá þér, þessi sýnataka. Já.
Það óskemmtilega hlutverk að tilkynna fólki að það hafi smitast á koronaveirunni fellur í hlut starfsfólks í símaveru COVID-göngudeildar. Finnurðu lykt og bragð þá? Það allt svo leiðis. Já, allt í góðu lagi með það. Konan að fá að falla, já. Viltu hafa hana á spíkar svo hún geti heyrt? Þeir sem eru smitaðir fá uppgefið neyðarnúmer sem þeir geta hringt í versni líðan þeirra. Þetta er dálítið mörg símtöl á dag. Já, þau skipta hundruðum. Ég held ég náði svona cirka tíunda hverju símtali svona á góðum degi liggur við. Þetta er bara brjálæðislegt. En mun fleiri hringja í númerið en þeir sem eru mikið veikir. Það eru alls konar túristar konur með þetta líka sem að hringja og vera að spyrja. Út í sína, tökuna sína og alls konar, þetta er mjög, það flýgur alltaf fiski saman. En það er fámennt í símaverinu því erfitt hefur reynst að manna stöðunar, bæði vegna sumarleyfa og vegna þess að fólk hverfi til annarra starfa á spítalanum. Ég er til dæmis ekki búin að vera í sumarfrí síðan hausti 2019, en ég vonum að fá ekki heimsfaraldunum eins og nú ævinni. Vegna manneklu að fjölda smita er ekki hægt að tilkynna öllum sama dag og niðurstöðu berast. Stundum bíða 50 manns fregna af neikvæðu niðurstöðu þegar starfsmenn símavers mæta til vinnu að morgni. Þá var líka hringt til að kanna líðan þeirra sem hafa smitast. Viltu fá góða fréttir? Við vorum að fá tilkynningum það að megi stytta niður tíu dag. Þeir sem hringja eru oftar en ekki læknar og eftirlaunu sem buðu sig fram í bakvarðasveitina. Hvernig er yfirltu viðtökuna þegar fólk svarar? Sko, mér fundist viðtökuna sérstaklega viðtökuna vera mjög góðar og fólk bara mjög þakklátt. Kannski svona smá meiri pyrringur í sumar. Og er vinnudagurinn, er hann kannski jafnvel 10 klukkutímar? Já, það væri góður dagur, hann væri bara 10 klukkutímar. Ég held að þetta sé nú aldrei minna en bara frá 8 mótnana til 11-12 kvöldin, sko. Þannig að 10 tímar væri bara lúsus. Til skoðunar er að taka upp handahófskennda athugun á bólusetningarvottorðum erlendra ferðamanna í Leifsstöð. Ferðamálaráðherra og forstjóri Icelandair segja ástandið í komusal Leifsstöð var óboðlegt. Flugfarþegar hafa lýst ástandinu í komusal Leifsstöðar með hryllingi. Þeir hafa þurft að bíða klukkustundu saman eftir að farangur skili sér og fjöldi fólks í komusalnum er svo mikill að ómögulegt er að tryggja sóttvarnir. Forstjóri Icelandair og ferðamálaráðherra segja að ráða þurfi bóta þessu hið fyrsta. Það líður einhver vel við þessar aðstæður og þetta hefur neikvæð áhrif á upplifun okkar viðskiptavinn og annarra flugfélaga sem hingað er að fljúga og staðan er ekkit eins og við sáum síðustu helgi, þá er þetta ekki góð staða og það þarf að bæta úr þessu. Það er ekki jákvætt hvorki út frá sóttvörnum, séu menn að hugsa sérstaklega það, en ekki heldur fyrir bara upplifun fólk sem er að fara völlin og upplifun bara áfangastaðanum Íslandi. Þannig að það hefur verið tekið sérstaklega til skoðunar og verið að vinna einhvers konar breytingum á framkantinu á vellinum til þess að stuðla frekara svona flæði gegnum vellinum. Þannig við séum ekki að horfa upp á svona ungþveiti þarna dag eftir dag. COVID-pró ferðamanna eru skoðuð við innritun við brottför erlendis en öll bólusetningavottorð eru skoðuð við komuna til landsins. Sem er það sem valdið hefur hinu miklu töfum. Því miða við fjölda farþega undanfarna vikur er flugvöllurinn að starfa á þriðjungs til helmings afköstum. Ráðherra segir til skoðunar að hætta að skoða hvert einasta próf. Ég geri ráð fyrir því að það sé það sem verið er að skoða, hvort að þetta sé kannað tilviljanakennt, en ekki hvert eitt og einasta bólusetningavottorð eins og einasta ferðamanns á vellinum. Segir Þórdís Kolbrún að ákvörðunum slíkt ætti að liggja fyrir á allra næstu dögum. Barist er við skógar og kjarelda, beggja vegna Miðjarðarhafsins, en tugir hafa látið lífið í eldunum síðustu daga. Hitamet féllu í hitabylgju í Suður-Evrópu í dag og líklega ekkert lát á eldunum í bráð. Allsýringar hafa barist við elda á meir en 50 stöðum austur af Algeirsborg þar sem miklir eldveggir umlykja þorp og tjón er mikið. Minst 65 hafa látið lífið í eldunum en slökkvistarf gengur afar hægt vegna mikilla hita, þurrka og hvassviðris. Þar er vatnsskortur mikill og fátt til ráða fyrir íbúa til að bjarga híbýlum sínum. Eldar loga einnig handan Miðjarðarhafsins og hafa gert í nokkra vikur bæði í Tyrklandi og Grikklandi. Fjölþjóðlegt slökkvilið berst nú við hátt í 600 elda allt Grikkland en ástandið er vest nærri Aþenu og einni Evíu. Þar kviknuðu kjarreldar í byrjun síðustu viku eftir mestu hitabylgju síðan 1987 og fyrst núna er hafið á krafti slökkvistar úr lofti en 1000 ferkilometrar lands hafa brunnið. Sýmur náttúrulega pólisana er í þess. Við námiðs alveg aftur sem við náttúrulega er því aftur brotið meira. Tóra eginn pólí með galokakó. Dýstíkóð.
Dystikos. Á Sikiley ganga flugmenn vaktir allan sólarhringinn til að halda í skefjum eldi sem kviknaði í vikunni. Alls hafa 800 gróðureldar kviknað á þessu ári á Ítalíu, þrefalt fleiri en að jafnaði, en yfirvöld telja að brennuvargar hafi kveikt nær helminginn. Þar eins og annars staðar eru flestir þó á því að hlýnandi veðurfari sé helst að kenna. Von á hitabylgju í sunnanverðri Evrópu og Ítalíu fór hiti í dag vel yfir 40 gráður. Gefin hefur út viðvörun fyrir 15 ítalskar borgir og íbúar segja þetta full mikið að því góða. Malissimo, siamo male. Birtalið, það var ekki smá hiti á Ítalíu í dag og hitamet voru að falla. Já, það voru nokkur hitamet að falla, eitt sem vakti mesta athygli, það var 48,8 gráður í Sikiley. En ef rétt reynist það eftir að staðfesta það, þá það hæsta hitastig sem mælst hefur í Evrópu, bara nokkuð tíman. Já, en það áfram spáð hlýjendum, von á rigningu eða kannski einhverju veðri sem að gagnast í baráttu við þessa skógarelda sem við sjáum myndir á? Já, þessi hitabylgja, þetta hlýja loft sem að koma frá Afríku, það verður áfram núna næstu daga. Svona mestu hlýjendin að færast til vesturs og helgina þá verður alveg steikjandi hiti á Íberíuskaganum. Og það nú ekki útlit fyrir að það verði nein rigning eða úrkoma að ráði þarna á þessum svæðum sem verða verst úti því meður. Mm. Við fylgjumst nánar með þessu og þú verður með veðurfréttirnar hér strax eftir. Snúum okkur að öðru. Forstjóri Umhverfisstofnunar og formaður loftslagsráðs segja að strax þurfi að grípa til aðgerða til að sporna við loftslagsbreytingum. Svo síðanefndi segir mjög mikilvægt að valdhafar og stjórnvöld rísi upp og axli ábyrgð sem þau undirgengust með Parísarsamkomulaginu. Skýrsla milliríkja nefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsvána sem birt var í fyrradag sýnir að megin ástæða loftslagsbreytinga af mannavöldum og að ef ekki verður gripið til aðgerða nást markmið Parísarsamkomulagsins ekki. Við höfum ennþá tíma en hann mjög takmarkaður. Nýlegar bráðabirgðatölur umhverfisstofnunar losun gróðurhúsalofttegunda hér á landi fyrra sína dregið hefur úr losun. Betur má duga skal og stundin algjörlega runnin upp og við eigum að hætta að vera einhvern veginn að rífast það að loftslagsáhrifin séu að mannavöldum. Það liggur bara fyrir og við þurfum að grípa til markvissra aðgerða stíga bara svona örugg skref og stór. Skýrslan undirstaða fyrir þjóðir heims til að koma sér saman ástandið og hve hratt þurfa að draga úr því. Mörg ríki heims draga lappirnar, segir Halldór, en Ísland, Noregur og Evrópusambandið hafa þegar endurnýjað skuldbindingar sínar gagnvart Parísarsamkomulaginu. Við höfum aldrei séð þetta eins skýrt. Það ekki endilega nýjar upplýsingar að koma, heldur bara vissan miklu meiri og líka því miður að þá mikið af því sem var áður spáð núna að gerast fyrir augum okkar. Og við erum þegar í mjög miklu hættu ástandi. Við erum ekki komin alveg fram á heljarþrum, en það mjög stutt í það. Og við þurfum ekkit fleiri alvarlegar áminningar, skógareldana og skriðuföll og annars líkt, til að segja okkur það. Við erum að fá alvarlega frétti núna varðandi hafstraumana, þannig að við þurfum virkilega bara að taka þetta alvarlega. En hvað til ráða? Númer 1, 2 og 3 að hætta að nota kol, segir Halldór. Og líka að verða óháð jarðefnaeldsneyti, engin þörf sé á því lengur. Hér á landi þarf meðal annars að hraða orkuskiptum í samgöngum, þungaflutningum og í sjávarútvegi. Það náttúrulega eigi ekki allir að þurfa að vera að hafa ágjur að þessu. Við höfum valdhafa og stjórnvöld og það mjög mikilvægt að þau núna rísi upp og taki á sig þá ábyrgð sem að þau tók á sig fyrir okkar hönd í París. Það svona koma að svona uppgjörstímum í því. Öldungadeild Bandaríkjaþings samþykkti í gær með minnsta mun 3,5 trilljónar dollara efnahagspakka. Úrslitin voru eftir flokkslínum, 50 demókratar samþykktu tillögurnar en 49 repúblikanar voru á móti. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, hefur barist fyrir því að styrkja félagsþjónustuna í Bandaríkjunum og niðurstaðan talin sigur fyrir forsetan. Það kemur síðan í hlut fulltrúadeildarinnar að staðfesta tillögurnar. Þar hafa demókratar meiri hluta. The Democratic budget will bring a generational transformation to how our economy works for average Americans. It'll cut taxes for American families. It'll lower costs for everyone. It'll create good-paying jobs while tackling climate change, and it will be paid for by making our tax code more progressive and more fair, asking corporations and the wealthy to pay their fair share. Stjórnvöld í Hollandi og Þýskalandi eru hætt að senda hælisleitendur aftur til Afganistan vegna ástandsins í landinu.
Bandaríkjaforseti segist ekki sjá eftir þeirri ákvörðun að draga herlið frá Afganistan. Sókn talibana í Afganistan eflist með hverjum deginum sem líður og hver borgin og eftir annari fellur í þeirra hendur. Nokkur hundruð hermenn stjórnar hersins í landinu lögðu niður vopn í morgun þegar talibanar náðu borginni Kunduz á sitt vald. Þeir aka nú borgirnar á brinnvörðum vögnum sem alþjóðlega herlið skildi eftir og Joe Biden bandaríkjaforseti var með skýr skilaboð til stjórnar hersins í gær. Afganir verði að verjast talibanum sjálfir. The United States, I'll insist we continue to keep the commitments we made. We trained and equipped with modern equipment over 300,000 Afghan forces. But they've got to want to fight. Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra segir vonbrigði að ekki takist að halda aftur af talibönum og skoða verði ákvörðun bandaríkjastjórnar í því ljósi. Það sem er þetta gerast eru alvarlegir hlutir og við vonum að þetta fari ekki í sama fara eins og það var áður. En ef að heldur fram sem horfir að þá hljóta menn auðvitað að spyrja gagnrýna spurninga þessar ákvarðanir. Það segir sig sjálft og það mjög mikið áhyggjefni að við erum að sjá að sú fyrirætlun að styðja þannig við stjórnvöld í Afganistan til þess að getur haldið aftur af þessum öflum að það gangi getur. Þá er það bæði stór alvarlegt og það auðvitað kallar það með ræði þá hluti. Nokkur Evrópusambandsríki, Holland og Þýskaland þar á meðal fóru fram á það í síðustu viku að Afganir sem sagtust eftir hæli í Evrópu yrðu áfram sendir aftur heim. En breyting varð á því síðdegis og nú verður gert hlé á því næsta hálfa árið í það minnsta. Yfirvöld í fleiri Evrópuríkjum hafa flutt fólk heim undanfarið sem aðstoðað hefur alþjóðlega herliðið á síðustu árum. Jeppe Kofod, utanríkisráðherra Dana, segir stefnu stjórnvalda skýra. Vi vil ikke nogen stikken. Danir hafa flutt 10 manna til Danmörkur en þetta fólk óttaðist líf sitt í landinu þegar talibanar hefðu náð yfirráðum. They find us and kill us. They don't ask you and they don't listen to you. They don't only they say you work with infidels and you are also infidel. We want to kill you. That's it. Svo getur farið að skíðasvæðið á Siglufirði verði lokað í vetur vegna snjóflóðahættu. Beiðni fjárframlög úr ofanflóðasjóði til að færa svæðið var hafnað. Bæjarstjórinn segir að lokun geti haft mikil áhrif á atvinnulífið í bænum. Í janúar féll stórt snjóflóð á skíðasvæðið í Skarðsdal í Siglufirði. Svæðið var mannlaust þegar flóðið féll en olli engu að síður miklu tjóni og mannvirkjum. Þannig að við megum ekki í rauninni vera hér nema með einhverju undanþágu eins og við erum búin að vera með undanfarin ár. Og síðan náttúrulega fáum við þetta flóð, þá erum við bara í mjög erfiðri stöðu. Skíðasvæðið á skilgreindu hættusvæði og hefur vinna við að færa það staðið yfir. Forsvarsmenn sóttu meðal annars styrk til þess hjá ofanflóðasjóði en fengu afsvar rétt áður en flóðið féll. Þannig að núna stöndum við í rauninni þar að við erum að leita leiða til þess að standa strauma kostnaði við það að flytja skíðasvæði. Áætlað er að tilfærslan kosti 250 milljónir króna og ljóst að tíminn til að vinna verkið í sumar á þrotum. Já, ég sé tvo kosti í þessu. Það það að við fáum undanþágu einu sinni enn að vera hérna á þessu svæði, þá með ströngu snjóflóð eftirliti, eins og hefur þetta búið að vera síðastliðin ár. Eða þá, sem er náttúrulega afar slæmur kostur, að skíðasvæði bara loka hér í vetur. Bæjarstjórinn segir ljóst að síðari kosturinn geti verið afdrifaríkur. Skíðasvæði hérna er ein megin stoð vetrarferðaþjónustunnar, þannig að það, ef að skíðasvæði ekki opið, þá augljóst að það mun hafa mikil áhrif á atvinnulífið, en á sama tíma mun það sjálfsögðu hafa líka áhrif á samfélagið. Ertu bjartsýnn á að finnist einhver lausn á þessu? Vistu það, ég er auðvitað, hef alltaf verið bjartsýnsmaður. Nei, vistu það, ég er ekki bjartsýnn á það að við byggjum upp svæðið á nýjum stað fyrir komandi vetur. Bara alls ekki. Tíminn er of skammur. Og þarna var rætt við Egil Röggvaldsson, forstöðumann skíðasvæðisins í Skarðsdal og Elías Pétursson, bæjarstjóra í Fjallabyggð, nöfnin birtist ekki á skjánum. En að allt öðru, tímamót urði í sögu Ríkisútvarpsins í dag þegar tvö langbylgjumöstur á Vatnsenda voru felld með sprengingum. Langbylgjumöstur voru fyrst reist 1930 þegar útsendingar Ríkisútvarpsins hófust. Þar með fjall annað á tveimur 70 metra háum langbylgjumöstrum. Hér er að ljúka merkum áfanga í sögu Ríkisútvarpsins. Árið 1930 hófust útvarpssendingar hér á Vatnsenda eða sama árið og Vigdís Finnbogadóttir fæddist. En núna er starfseminni formlega lokið hér.
Inn í húsinu er enn gamli tækjabúnaðurinn. Hér er vara langbylgju sendi Ríkisútvarpsins og hann er svo skemmtilegur að maður getur labbað inn í hann ef maður langar til. Við erum að horfa hérna á stjórnborð langbylgjusendisins sem var aðalsendir Ríkisútvarpsins á Vatnssenda. Og hér stóðu menn vaktir frá 1930 og sennilegast framundi 1980. Alltaf meðan að útvarpið verið loftinu. Útvarpsefni var búið til í hljóðstofu, fyrst í gamla Landsímahúsinu og síðar á Skólagötu. Það barst hingað upp eftir á símalínum og þaðan fór þetta inn á stóra langbylgjusendin og þaðan út í loftnet sem var strengt á milli þessara tveggja mastra sem er verið að fella hérna í dag og barst þannig hlustendum. Útvarp Reykjavík. Hér koma fréttirnar. Hérna megin er langbylgjusendirinn og stjórnborðið og allt það. En svo hér við hliðina er íbúð og hérna bjó alltaf stöðvarstjórinn á Vatnssenda ásamt fjölskyldunni sinni og útsýni sem hann hafði hefur ekki verið amalegt. Já, þarna talaði Kristín Sigurðardóttir við Henry Halldórnarsson, tæknumann hjá RÚF. En næst ætlum við að sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Evu Björk Benediktsdóttur. Karlalandsliði í körfubolta mætir Svartfjallalandi í forkeppni fyrir undankeppni HM 2023 á morgun. Bara hörkulið með hörkuleikmönnum sem að spila í bara mjög sterkum deildum með sterkum liðum. 16 liða úrslit mjólkubikars Karla í fótbolta halda áfram í dag. Og Lionel Messi segir það vera markmið sitt að vinna meistaradeildina með PSG. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Álag vegna faraldursins veldur því að helmingi færri skurðstofur eru í rekstri núna en í venjulegu ári á Landspítalanum. Yfirmaður farsóttanefndar segir það matsatriði hvenær of langt sé gengið á aðra starfsemi spítalans. Flestir vinnudagar hjúkrunarfræðings í símaveri COVID-göngudeildar eru 15 klukkustundir. Erfitt hefur reynst að manna símaverið í sumar. Dæmi eru alltaf 50 tilkynningar smit bíði næsta dags. Við erum ekki alveg komin á heljarþröm, segir formaður loftslagsráðs nýja skýrslu Sameinuðu þjóðanna, en það mjög stutt í það. Bandaríkjaforseti sér ekki eftir þeirri ákvörðun að draga alþjóðlegt herlið frá Afganistan, þrátt fyrir uppgang talibana. Utanríkisráðherra segir stór alvarlegt að áætlun bandaríkjastjórnar gangi ekki eftir. Kaflað skiljurðu í sögu Ríkisútvarpsins í dag þegar tvö langbylgjumöstur voru felld. 90 ára starfsemi Ríkisútvarpsins á Vatnssenda er því endanlega lokið. Þá er þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl.